Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цы хабӕрттӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уыдон. Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты 54% дзуапп нӕ дӕттынц нормативон домӕнтӕм. РИА-рейтинг экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ республикӕйы регионалон, муниципалон ӕмӕ бынӕттон фӕндӕгтӕй домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт сты 45 ӕмӕ 60 хай проценты. Нӕ бӕстӕйы стай фондз регионы хсӕн фӕндӕгты хъӕдӕй бацахстам фӕндзай цыппӕрӕм бынат. Фӕнысан кӕндзыстӕм Цӕгат Кавказы иннӕ регионтӕ хыгъды кӕй сты махӕй уӕлдӕр бынӕттыл. Зӕгъӕм, мӕнӕ Мӕхъӕл нӕ бӕстӕйы у фӕндзӕм бынатыл, Дагестан та дыууадӕсӕмыл. Дзӕуджыхъӕуы мэрийы раздӕры чиновник Бирӕгъты Асланӕн фараст милуанмӕ хӕстӕг гӕртам райсыны тыххӕй радтой дзырдмӕ тӕрхон ӕмӕ уыцы гӕртамы бӕрц штраф. Уымӕй уӕлдай ма йын фондз азы нал уыдзӕнис паддзахадон куыст кӕнын. Тӕрхон куыд сбӕрӕг кодта, афтӕмӕй раздӕры аивгӕнӕн ӕмӕ цъӕхфӕлысты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг ӕххуыс кодта зонгӕ бизнесменӕн муниципалон контракттӕ ӕххӕст кӕнын. Уый та йын уый тыххӕй лӕвӕрдта ӕхца. Дзӕуджыхъӕуы зӕронд арӕзт хӕдзары фатер балхӕнын разындис ног арӕзтӕй зынаргъдӕр. Федералон портал Мир квартиры эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зӕронд арӕзт цӕрӕнуаты квадратон метры астӕуккаг аргъ фӕуӕлдӕр иуӕндӕс ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай процентыл. Йӕ аргъ сси 78 мины ӕмӕ 600 сомы бӕрц. Афтӕмӕй 70 квадратон метрмӕ хӕстӕг фатер слӕудзӕнис фондз милуаны ӕмӕ 400 сомы. Гыццыл раздӕр та куыд хъусын кӕнын кодтой, афтӕмӕй ногарӕзт хӕдзары фатеры квадратон метр фӕзынаргъ аст ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай процентыл ӕмӕ сси 74 мины ӕмӕ 600 сомы бӕрц. Уӕд уыцы бӕрӕггӕнӕнтимӕ ног фатер балхӕнын слӕудзӕнис фондз милуан ӕмӕ 300 сомы. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард дыууӕ адӕймаджы – Елхотты цӕрӕг Бедойты Алан ӕмӕ Мӕздӕджы цӕрӕг Андрей Ходаков. Абон бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 269 адӕймаджы, Хуссарӕй та дыууын дыууӕ. Айразмӕ парламенты радон советӕй рауадис Фадзайты Арсены бенефис. Уый йӕ раныхасы фӕнысан кодта, кӕй йӕ смӕсты кодта республикӕйы премьер ӕмӕ йӕ хӕдивӕгтӕ кӕй нӕ цӕуынц парламенты рабадтӕм. Зӕгъгӕ, дам, сӕм сӕмбырд ис бирӕ фарстатӕ. Уымӕй уӕлдай ма не мбары, парламентаритӕ цы закъонты сӕрыл рахӕцынц, уыдоны фӕдыл сӕм фарстатӕ цӕуыннӕ вӕййы. Фӕлӕ ууыл йӕ претензитӕ нӕ фесты, рхауди дзы республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр. Зӕгъгӕ, дам, парламентӕн аргъ нӕ кӕны, уымӕй уӕлдай, дам, йӕ ӕрвылазон доклады ӕцӕг хабарӕй ницы уыд. Ӕгуыстдзинады хабары тыххӕй дӕр фракци Раст Уӕрӕсе патриоттӕ рӕстдзинады сӕрыл сӕргълӕууӕг йӕ комментарий радта, зӕгъгӕ, дам, министрадтӕ цы нымӕцтӕ раттынц, уыдон ӕцӕг не сты. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕн ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, Одноклассникты, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕн ам. Хӕрзизӕр!